ปุ่นจำนวนมากคงรู้สึกว่าถอนหายใจได้ด้วยความโล่งอกหลังจากที่ได้เห็นภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จับมือกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะอย่างกระชับมิตรกันแน่นแฟนมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งดูแล้วบรรยากาศผิดแผกไปจากช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์หาเสียงในช่วงก่อนเลือกตั้งเพราะว่าได้แสดงท่าทีในช่วงหาเสียงโจมตีญี่ปุ่นหลายๆเรื่องโดยเฉพาะว่าขู่ว่าอาจจะตัดงบประมาณของสหรัฐในการสนับสนุนกองกำลังเพื่อดูแลสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศญี่ปุ่นแต่จากนี้ไปหลังจากที่ได้พบกันยืนยันแล้วว่าจะให้การสนับสนุนและเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเกิน 100% เป็นคำพูดที่ทรัมป์พูดกับอาเบะในการพบหากันนะคะได้เห็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งตีกอล์ฟด้วยกันรับประทานอาหารเย็นด้วยกันซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นกันเองอย่างมากและอาจารย์ธนากะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรในฐานะที่เป็นนักวิชาการจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ This time with President Trump's meeting with Prime Minister Abe, President Trump clearly indicated that the U.S. is continuing to maintain a big security presence in East Asia, as well as to adhere to the obligations of Japan-U.S. alliance. How do you see close relations in terms of security issue between the U.S. and Japan are significant for geopolitics in the region? Well, very recently, North Korea conducted another ballistic missile launch experiments, and it has continued to develop nuclear weapons programs. It does not have particularly good relations with South Korea, and so North Korea is a source of danger, possibility to disrupt peace in East Asia. And we believe that solid alliance relations amongst the United States, Japan, and South Korea is the one element to prevent North Korea from making extraordinary activities. This alliance is an element to persuade North Korea to get along with the international community. Is the close relation between U.S. and Japan important for independence of Japan in terms of counterbalancing with China? Well, China is another case of that justifies the importance of a solid alliance between Japan and the United States. China is not at this moment a particular military threat to Japan, and China is an important economic market for both the Japanese and Americans and others. But there are several behaviors that China display that would worry us, including its activities in East China Sea as well as in South China Sea. And in order to persuade the leadership of China that it is in the best interest of Chinese to adhere to the international norms. And to do that, I think Japan and the U.S. Effort to have solid alliance is helpful. Do you see the tension in East China Sea without the United States will be even more heated up? The conditions of stability in East China Sea depends very much on how effective the United States maintains its military presence. Although Japan by itself make various efforts to maintain stability there by sending a lot of Coast Guard ships in monitoring activities
of fishing boats as well as Chinese Coast Guard ships. But the U.S. Has long been an integral participant of the stability of East China Sea because one of the biggest foreign American bases is located in the islands of Okinawa. And so the U.S. Has been and is a very important permanent participant in the international relations surrounding East China Sea. With the policy pivot to Asia during Obama administration in the past 8 years, he made clear that he want to come back in Asia Pacific. But with the policy of President Trump, it seemed totally different. Does it worry Japan? That has been the worry that many Japanese had until the meeting between Prime Minister Abe and President Trump. But at the meeting, President Trump declared that his administration continues to have the similar policy that the Obama administration and the previous administration had taken. And before this summit meeting, Secretary of Defense James Mattis came to Japan, and he, very respectful American general who has a deep analysis and understanding of a geopolitical structure situation in East Asia, he assured us that U.S. policy won't change. And U.S. policy to emphasize the importance of East Asia security won't change. ท่าทีของญี่ปุ่นจากนี้ไปในฐานะที่เป็นสมาชิกของข้อตกลง TPP แล้วเมื่อเห็นทางสหรัฐถอนตัวออกไปจากข้อตกลงนี้ทางออกต่อไปของญี่ปุ่นคืออะไรสัปดาห์หน้าดิฉันจะคุยกับ Professor ธนากะต่อนะคะเรื่องของแนวทางการค้าการลงทุนของญี่ปุ่นในอาเซียน